حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنها, оцу Дала хьарам дина долчу хӀуманах ду шуна الاستماع إلى الأغاني, эшаршка ладогӀар, музыкашка ладогӀар. فإن مفاسده كثيرة, боккъал оцу адаман хаа ца хууш, оцу хӀумано адам дукха галдаьккхина ду шуна боху. Дела хьехорах дӀаверзо-кх цо, верзой? ХӀунда аьлча цхьана сахьтехь охьахиъна музыке ладоьгӀуш Дела а ца хьехор ву хьо. ХӀунда аьлча вай, масала, адам Ӏаш долчу адаман, масала, вайна бӀаьргаш хьагуш хьарам хӀуманаш ду, вай лергаш хьахезаш хьарам хӀуманаш ду, амма бакъду вай деш долуш долчу Ӏибадатехь ца ван вайна еш йолу новкъарло вайна хууш яц. ХӀунда аьлча цхьа масал далийна жайнахь, кхайкхича дабагӀа деш болу нах буй? Масала, арахьара саг цигахь чу вахча, цу чохь хьожан Ӏен ца луш хуьлу. ХӀунда аьлча кхайкхича дабагӀа деш йолчу меттехь. Ткъа цу чохь болуш болу нах церан болх бу иза. Уьш ша цу хьожанах дӀа а буьйлла, цу чу ламаз а дан цара, цу чу яа хӀума а йо, цу чу хи а молу, царна и хьожа ца хета. Цу кеппара хьарам хӀуманаш юкъахь вай Ӏаш долу дела, цуьнан хьожа вайна кхеташ яц боху. И масал далийна цуьнан. ХӀунда аьлча цхьа хьарамо йоцуш йолу цхьана махкахь Ӏе а Ӏийна, тӀаккха хьан чу вечи, тӀаккха меттехь кху оцу хьарам кху чохь долу хӀуманаш вайна хьагур дерг. Цунах уггар чӀогӀа долуш долу и хӀуманаш адамо дӀа а тесина, адамо тергал а ца деш, тӀе вайна лоькхуш йолчуьра эшарш, и музыкаш, и хӀуманаш ю боху. أنه يفسد القلب, уггар чӀогӀа цара беш болу бохам, дагна бохам бан цара боху. وينبت النفاق فيه, оцу даг тӀе мунепакъалла тӀе а дахьа цара боху. О эшарш, зуламаш цара. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадисехь деана иза, цхьана меттехь вай пайхамар йодучу хенахь, цхьа жа лелош, цхьана стагана тӀекхечира боху, багиллина, шен даг локхуш. ТӀаккха иштта шен ши лерг дӀакъевлира боху пайхамар. Генна дӀавоьдуш хилира, хезаш вуй олура боху юхаерчара. И шен даг локхуш волу стаг хезаш вуй? Ву олура боху, хьан ца доккхура боху ши куьг. Генна дӀаваьлча, хӀинца ца хеза аьлча, хьадаьккхира боху пайхамар. И шен лере ца хазий. Цо уггар кхин хӀун ду? Даг тӀе мунепакъалла хьан тӀе дахьа цо, منها أنه يمحو من القلب محبة القرآن الكريم. Деза ма деза Къуръан дезар даг тӀе дӀадоккху боху эшарш. فإنه لا يجتمع في القلب, даг чохь гуллур дац محبة القرآن, Къуръан дешарий, ومحبة الألحان, эшарш езарий даг тӀехь гулдар йиш яц боху. لأن القرآن وحي الرحمن, Къуръан Делан къамел ду, والغناء وحي الشيطان, эшарш, зуламаш, уьш шайтӀан къамел ду боху. ХӀунда аьлча, ولا يجتمع وحي الرحمن, Делан къамел, ووحي, шайтӀан къамел, في مكان, цхьана меттехь гулдар йиш яц хьуна, إلا أخرج أحدهما الآخر, цу шиннах цхьаъ тола а тоьлла, важа цо эшаваллалц. Хьажал, тӀаккха хӀун дан, вай ийман чӀогӀа хилча, вай уьш эшадайта дера, Къуръан гӀийла ду бохург дац иза. ХӀунда аьлча вай ийман ледара долу дела, къорахь доьшуш меттиг хилча, телевизор чохь баш хьехам беш, кхечу дӀа а тухий, хӀун ю ца хууш рекламе, эшарш ладоьгӀуш хилча, тӀаккха хӀун хила цунах? И бохург ду. ومن مضار الغناء, оцу эшарех новкъарло ечех ду, أنه يسخط الله عز وجل, Дела оьгӀазвахийта цо боху, لأنه يصد عن ذكره وطاعته, хӀунда аьлча, хӀунда йо Дела оьгӀаз? Шен даг тӀера, хьайн даг тӀера ахь ша дӀаваьккхича, Дела оьгӀазвоьду-кх, хӀунда аьлча оцу эшарш тӀеоьрзи. Масала, арахь йогӀуш машенахь, цу чу цхьа жӀов етташ, гов, гов, гов бохуш, цу чу вайн хезаш ду-кх иза, масала. Бакъволу кхин галвала меттиг а ма бац. ومن مضار استماع الأغاني أنه سبب لأنواع العقوبات في الدنيا والآخرة. Оцу эшарех, оцу зуламех долуш долуш долу зе, дуьнен чохь, эхартахь хьуна Ӏазап хилар кхерам болуш зе ду хьуна боху. ХӀунда? قال ابن القيم رحمه الله: والذي شاهدناه نحن, шен заманахь шайна гойна долуш долу хӀума, وغيرنا وعرفناه بالتجارب, иштта талламаш болуш шайша тӀекхиъна долуш хӀума лакхара Ӏелам стаг ву хӀара, أنه ما ظهرت المعازف وآلات اللهو, и бондарш, и сикъераме долуш долу хӀуманаш, эшарш, зуламаш, уьш гучуьрг ма яц аьлла цо, في قوم, цхьана къомехь, وفشت فيهم, царна юкъахь уьш яьржарг ма яц, واشتغلوا بها, цаьрца уьш дӀа а боьрзург ма бац боху, إلا سلط الله عليهم العدو, Дала церан мостагӀа тӀетесний мел. И хӀуманаш яьржинчу меттехь, и музыкаш яьржинчу меттехь, Дала мостагӀа тӀетесна хан велла шайна аьлла оха Ӏелам стага. وبلوغ القحط والجدب, ялта ца хиларца а, йоккха хӀоттарца а баре а лоцур бу уьш, وولاة السوء, царна тӀехӀиттина болуш болу хьаькамаш къиза а хир бу аьлла-кх. И меттиг, и эшарш, и зурманаш яздинчу меттехь, и хӀума дийделла шайна аьлла-кх цара. ومن مضار استماع الأغاني, оцу эшаршка ладогӀар зен долуш хӀума хӀун ду, أنه مجلبة للشياطين. مجلبة للشياطين, шайтӀанаш хьагулдан цо боху. فهم قرناء المغنين والمستمعين. И эшарш локхуш болуш болу нах, цаьрга ладоьгӀуш болуш болу нах а шайтӀан накъостий ма бу уьш боху. فالبيت الذي ترتفع فيه أصوات الأغاني تجتمع فيه الشياطين. Цхьа цӀа ма дац хьуна аьлла-кх, шена чохь ахь музыка хьалато, царна цу чу шайтӀанаш хьагуллуш шимена. وتتباعد عنه الملائكة, шайтӀанаш хьагулдеш, малайкаш гена а довлун цу хӀусаман. حيث لا يجتمعان في مكان واحد, цхьана меттехь уьш гул ца ло боху малайкаш, шайтӀанаш. فيا عباد الله, жайна яздинчу шайхо боху, хӀай Делан лайш, اتقوا الله, Делах теврийла шу, وطهروا بيوتكم من هذه الأغاني, оха зурманех, оха эшарх шайн хӀусамаш цӀанйойла аша. وأقطعوا عنها هذه الأصوات المنكرة, пайхамарна, Далла а, пайхамарна ца езаш йолу хӀара аьзнаш дӀахедадайла аша шайн чуьра. واعمروها بذكر الله وتلاوة كتابه, шайн хӀусамаш кечйойла аша, шайн хӀусамаш тайойла аша боху, Делан китаб шена чохь дешийтарца. Делан китаб дешийтийла аша, цул хаза долуш йолу аз, охьадоьшуш волуш волу, хаза охьадоьшуш волу стаг, цул хаза йолуш йолу музыка, иштта цхьа долу хӀума ду кхин. Вайн тӀе 10 минот ду. اذكروا الله ذكرا كثيرا. Цаьрга ладоьгӀучул Дела дукха хьехаве. وسبحوه بكرة وأصيلا. Суьйренна, Ӏуьйранна Далла тасбихь де. فالذكر ذكر وهدى, Дела хьехаро, ينور القلب والوجه والأعضاء. Хьан дог, хьан юьхь, хьан меженаш нуьре яй дӀахӀоттадо цара, нур даладо цара. وهو نور للعبد في دنياه وفي البرزخ وفي القيامة. Дуьнен чохь, каш чохь, эхартахь Дела хьехаварца нур хир ду шуна. وعلى حسب نور الإيمان في قلب العبد تخرج أعماله وأقواله. ТӀаккха хьан иймане хьаьжжина, хьан Ӏамалш, хьан ахь деш долу къамел, хьан меженаш йолуш йолу Ӏамал, хьан иймане хьаьжжина далуш ю хьан боху. وله نور وبرهان, оцу Дела хьехаварца нур ду хьуна, билгало ю хьан боху. حتى أن من المؤمنين من يكون نور أعماله إذا صعدت إلى الله تبارك وتعالى كنور الشمس. Дела хьехош волуш волу стаг, цуьнан Ӏамал нуьре хир ю, и Ӏамал Далла тӀе хьалаяьхча нур долуш хир ю и Ӏамал, ткъа Дала къобалйийр ю иза. إذا أراد بعبده خيرا شرح له صدره. Дала шен лайна дика делча, цуьнан накха шорта бо цо, لما فيه فلاحه وسعادته ونجاته. Мича хӀуманна? И декъала хир волчу хӀуманна хьан дог шорта даккха боху Дала, шена оцу лайна дика дан лиъча. واستعمل وجوارحه فيما يرضيه. И ша реза волчу агӀор цуьнан меженаш дӀанисъян цо боху. وإذا جاءته الموعظة انفتح لها قلبه. Цуьнан хьехам дӀахезначу хенахь, оцу Дала шена дика дан лиъна волчу стагана и хьехам дӀахезначу хенахь, цуьнан дог оцу хьехаман хьадоьлла цо боху. ونشطت للعمل, Ӏамалан каде до цо и дегӀ. Ӏамалан самсадоккху цо цуьнан меженаш, أولئك هم أهل الهداية. Иштта, тӀаккха оцу Ӏамалан уьш самабевллачу хенахь, Дала нисдина ахӀл ду иза боху. وأولو الأحلام الراجحة, тӀаккха хьекъале дай бу уьш боху. أولئك لهم البشرى في الحياة الدنيا. И Дела хьехаварца Дала шайн дика а дина, шайн дегнаш Дала хьехамана а, Делан китабана а, пайхамаран суннатана а, Дела хьехаварна шайн дегнаш хьадиллина болуш болу нах а, царна дуьнен чохь кхаъ бу, وفي الآخرة, эхартахь кхаъ бу-кх царна боху. Дела реза хиларца. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Кхаъ баккха, Мухьаммад, шен лайшка боху. Шен къамеле ла а дугӀуш, шен къамелах шайна пайдехь долуш долу хӀума хьаоьцуш болуш шен лайшка кхаъ баккха боху. أولئك الذين هداهم الله, Дала шайна нисбина нах бу хьуна уьш боху. وأولئك هم أولو الألباب, хьекъал долуш нах бу хьуна уьш боху.